Kumyinge wamashumi asixhenxe nesithandathu abafundi abapase ugrade 12 ngonyaka ka-2020. Eli nani lihle ngomyinge wesihlanu ekhulwini 5% xa kuthelekiswa neziphumo zango-2019. Ubhubhane we-COVID-19 ube nalo igalelo ekuhleni kweziphumo zika-grade 12. Kungoku nje, abafundi baka-grade 12 sele beqhuba namalungiselelo okuphucula iziphumo zalo nyaka. Kulo nyaka siyevana into yokuba enye yazo izinto efuneka siyenzile kuqiniseka into yokubana zonke izikolo ezikuno-grade 12 ziyaqokelelwa, ingakumbi ezi zikolo zibonakala kuthiwa xa zibizwayo ngu-section 58B. Section 58B ezi zi-underperformayo. Bangaphaya ko-100,000 abafundi abaza kuchophela imviwo zika-grade 12 eMpuma Koloni, abayi-35,000 kubo benza izifundo ze-maths kunye nenzululwazi. Abafundi baka-grade 12 bathi baza kwenza ngcono kulo nyaka. Ziluncedo kakhulu ngoba siyakwazi uqhubekeka nesyllabus lena besiyinikiwe, and I believe zizosiasista ukuthi siqhubeke better kule nto besizayenza esikolweni kwi-academics zethu. Kulindeleke ukuba abafundi babuyele emagumbini okufunda ngomhla wama-26 kule nyanga sikuyo. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.